Krismasi na mwaka mpya, na mwaka mpya. Leo ni tufurahie Krismasi na mwaka mpya. Leo ni tufurahie Krismasi na mwaka mpya. Hello guys. It's another day, a very beautiful day morning. We're on Wednesday. Hey, and guess what? Today is on Wednesday. Tomorrow is the day we have been waiting for. Guys, hey, tomorrow, people will eat, people will drink, people will dance, people will enjoy to their fullest. But don't forget, we need you. We still need you tomorrow. We still need you in 2026. Don't make this to be the end of your life. Wengine wanasema kesho nitakunywa mpaka nikufe. Don't. Usifike hapo. Tusifike hapo guys. Let's enjoy. Lakini tupakishe ya 2026. Ni furaha kubwa. Ni furaha tele. Kuwa hai. Most of the people have gone with 2025. But being in 2026, please don't enjoy to the fullest. Don't forget there's still time. We need you. Next year, we are going to do wonders too. So my people, Merry Christmas in advance. Merry Christmas. Wacha tufurahie Christmas na mwaka mpya. Krismasi na mwaka mpya. Krismasi na mwaka mpya. Wacha tufurahie Krismasi na mwaka mpya. Bye my people. Bye. See you. Love you my people. I need you. I still need you next year to watch my videos. Bye.